Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council Revenue asaikam along ARO Mondol atum asai kecheklem pamemdet ajoksi Karbi Anglong along sitame tovar krongphli solar project lapen ke kaprek prek alongli alam hi sitame pining an dotanglo. Lapuson thakthaksi Diphu Revenue Circle keparlopon Dhansiri Rangapahar elongvet alongli alongsi longle patta banghini amen keklang kolampi keklang. Laso alam ke aputhak pen Matijong niphai ingkoi arni Karbi Anglong Territorial Social Security Association chihek pen kacha asong atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along kacha amei aphu pen kaningjepon athe ke Dhansiri MAC constituency keparlopon Rangapahar along Sarkar Gandhi pu chiri pho alongli abang inut Muhammad Ali Hamed pu abangphu aron re pen Mondol Rup Hasnu aphan chiki palamso pensi kaprek apatta cheselam pensi inut Rajesh Rai pu abangphu aphan kota kethom lapen losai isi an alongli chojorpisi Muhammad Ali Hamed abang ke katjuilo. Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri tangte labangso alongle abangke mate labangso havar abangke inglong aso akhei atum si panong piponlo. Tangte inut mi abang kosonsi patta sitame kelongloklo. Lapen labangso alongle sitame kosonsi kechojor kanglongloklo. Labangke Karbi Anglong Autonomous Council Revenue asaikam along inut amondol Rup Hasnu aphan joijoi pen asai keklempi asai kecherapdun kedokok ajoklo pusi alanglitum pen jongpon. Lasi lapuson amondol aphan abangke arpu pen sitame ingthanponvek nangpo. Lapen ke labangso ahok he patta lo kepipon aputhak sitame ingthanponvek nangji pusi kacha asong atum pen sodak pen kehangpon. Krepho pulo, chiri krepho kedo along inut Mumchom Mia, amen Ali Ahmed pu. Mia amonit si haladak kedo, je border along kepado. Labangso Mia amonit abangsi je non Karbi Anglong along aka alongle along abangke alangli longso do amatsi laso alongle kachojor tekang. Longle jor tekangdetlo. Laso alongle kejor along. Anko Diphu circle si purilo, dak Diphu circle alo. Lasi dak revenue circle atum kapuri along pine hadak amondol abangke kapuri thu abangke Rup Hasnu. Lasi inut amia aphan alanglitum patta kepidet pen Karbi Anglong alongle along, je alongle alanglitum patta ke-issue tame 2022. 2022 aningkan si alanglitum aphan patta issue det. Lasi lapuson along ilitum ketheklong abangke Karbi Anglong along longle phelang kechiraikom nangji ahut, non lapu-an betbet setset ahut je along along setame labangso alongle ahoi along, non itum Meghalaya border punon, dak Khutkhuti along punon, non dak Nagaland border along laso alongle phelang la-an alam thama kethe ahutsi non lapuson parok atum aphan mate ilitum tribal aso kalidet atum aphan hala inut amia atum keklem tekang tap pensi longle latum kejor. Lapulotangte ladak ke akoi kethedung abangke Rup Hasnu alangli, mondol abang alangli responsible thetanglo, athe alangli si patta ke-issue aphan alangli si chephem pusi klemdundetlo. Setame isi kemanghu meme abangke alangli isi report ketok do ladak akhor lahelo, Assamese pensi alanglitum ketok do. Setame ladak ketok teng pulotangte haladak patta issue un-e. Patta masi issue un-e athe bang akhei aphan ke pen ako laso alongle abangke ahemphu, inut kaprek ahemphu do. Halatum abang patta 1984 aningkan, 1984 aningkan alanglitum ke patta kedotang ajo. Patta kedotangvek adim si labangso amia abang haladak alomso nangkedo pen labangso amondol atum aphan alangtum kopine kachingki pahemso pen, kopi pen dong alangtum kachingki lone setame alanglitum abangke inut amia si alangli abangke haladak longle chirailo. Alangli illegal pensi haladak amen chethaplo. Alangli abang anut kaprek aphan kejor pu. Kosonsi inut amia abang longle kachojor tekang pen ako alangli hadak record avepin nang kosonsi alangliphan patta kepi ma. Lasi ilitum kachinidun nangji ba ilitum longle phelang kachiraidun nangji adim ke lahelo. Bang aso si alomso vangpo Muhammad Ali Ahmed. Alangli ladak longle kachojor tekang pen patta kaselam tekangdet apatta abangke prapjin pen council atum ritalipsi langpemesi labangso apatta abang cancel pinangpo. Pin pen abangke council atum aphan complain abang kapelepo laso alo ateng pen lapen chot kali alongle masi parok atum masi hodai the. Council atum. Council atum lake khang nangpo mati. Alanglitum along je Sixth Schedule along je bang akhei aphan eject ta pek un-e. Do seta alanglitum apatta aphrang dolo dolo sitame latum longle chojor tekang un-e. Amen chelar un-e pu la-an alangtum strict along sitame keklemdet le, klemdet le putangte hala klem longle pu. A-officer atum nangsi klemdet le putangte latum aphan rat atum pen pilo kangsai nangpo ke. Lapen Arup Hasnu lo putangte nelitum mathai nonke border arei si alangli ketang-et putangte border along amia kedo-an along abangke alanglitum involvement doji pusi nelitum abangke honthepo. Athe mia aphan patta kepidet le putangte konat angle pensi alangli kepi un ma labang rat aphan pachini nangji. Hala mia koson pensi sitha buhi along amen kechethap ilong pok ma. Labangso abangke Rup Hasnu abang chinipo lasi. Rup Hasnu aphan council pen alangliphan isi alangphan akangsai dun nangji, alangphan prapjin pen action nangji. Kali le pute Karbi Anglong along atok ano bo. Ove kimi atum toklang kethek chot kalisi kaprek kaprek kepathu na sitame chihungdun nangji lapen paphrangdun nangji lapen ke kepathu jongsi thekser le putangte methang jongjong ale ta longji lapen ke longri rongpat aphan sitame thedung thedung anong me vanpi me. Lapuson matha ponsi Tadu Club atum pen bor-i ponsi Dhansiri MAC constituency keparlo pon Desoi Rongpi pathu aklam along kedamtang Phaikuni niphai 15 arni pen football tournament kepathu pangcheng ponsi Matijong niphai 20 arni abangke labangso football tournament kepathu angdung kiti pathu pon. Labangso angdung kiti pathu pon labangke Diphu Taralangso FC lapen ke Jiljal FC atum angbong pensi angdung kiti pathu ponlo. খেলুৱৈবিলাক, দুই ভাগৰ যিটো খেলাৰীবিলাক মানে পিচফুলকৈ মানে শান্তিৰ পৰা খেলিব লাগে। যিটো, তেতিয়া ভাল হ'ব, যাতে উপভোগ কৰিবলৈ ধুনীয়া হ'ব, শান্তিৰ পৰা খেলা হ'লে মানে। এইটো মই ক'ব বিচাৰোঁ যে পিচফুল হ'ব লাগে খেলাটো। খেলাটো বহুত দৰকাৰী আমাৰ কাৰণে। অকল ফুটবল খেলা নহয়, বাস্কেটবলো আছে, তাৰপিছতে ভলীবল আছে, ক্ৰিকেট খেলা, বহুত ধৰণৰ খেলা আছে। এই খেলবিলাক মানে খেলিব পাৰিলে এটা মানে যিবিলাকে উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকৰ কাৰণে খুব ভাল। এইটো খেলাটো খেলিব পাৰিলে, ভালকৈ, সুন্দৰকৈ খেলিব পাৰিলে চাকৰি ক্ষেত্ৰত মানে সহজে মানে চাকৰিটো পায়। চাকৰি হওক বা আৰ্মি চাকৰিয়ে হওক বা বেলেগ বেলেগ বিভাগৰ চাকৰি হ'লেও মানে খেলাটো জানিলে মানে চাকৰিটো সোনকালে মানে সহজে পায়। Abangke jokta chinilo, labangke isi mesen ahormu kapathu pulo tangte football kapathu non, cricket kapathu non, te ason kaprek kaprek kapathu sitame kapathu pulo tangte lake e-ok epran aphan mesen. Ilitum abang non alom ke, non akai ke monit atum lason gari arlo, AC aroom arlo, lasonsi kedo pen phone langchot, laptop langchot, computer langchot pen ajok ok apran kaheno ta dopik. Lasi ilitum kapathu ke lake isi asai keklem ateng lo. Labangke ilitum ok apran aphan mesen lapen kapathu pen ale kedo abangke jasemet ilitum non district level a player lapen state level a player, national level an keledunji sitame lapuson rong arlo pen kacharli pensi hala an angdeng ta ilitum avarsai kelongdunji abangke atovar abangke ladak pensi kechenglo. Lasi nelihin pen achoro lo labangso akapathu kapatirpi pon jasemet la Tado Club atumsi alanglitum patirpi ponlo. Alanglitum la kebi pon ke isi mesen aphan lo, la ove kimi atum aphan la. Diphu Taralangso FC atum kepathu thek muchot ajoksi Ginjal FC atum aphan goal isi ta ponsi angdung kiti sitame chephai pondetlo. Labangso angdung kiti kepathu pon along aluhi aman pen APHLC 3P amaiphu J I Kathar, APHLC 3P asai hemchunbang Dipendro Rongpi, APHLC Dhansiri aro amaiphu Moran Singh Tokbi, Daldali Saint Mary's School Headmaster Jerry Rongpi, Desoi Rongpi Village Development Committee amaiphu Komol Singh Kramsa lapen kaprek prek man pen kedunvet chetongdunsi labangso angdung kiti kepathu mesen pen pachun pon. Kedamtang Matijong niphai 18 arni Lumbajong MAC constituency keparlo pon Thesu Ajur Barilam Terang arong arat atum BJP pen che-osi All Party Hills Leader Conference along kachingbedun-et puke ahok kali pusi Matijong niphai 20 arni Barilam Terang arong arat atum pen pherangke amei ingni ponsi lamtlar chepi pon. BJP pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Tuliram Ronghang sir pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Johnny Timung sir pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Kedamtang Matijong niphai kre-nerkep arni Baliram Terang arong along All Party Hills Leaders Conference atum pen mei kangni pon along ke Baliram Terang arong arat atum ke inut chetongdunde lapen ke labangso All Party Hills Leaders Conference atum mei ingniji pusitame Baliram Terang arong arat atum ke birta pusitame longdunde. Lasi kevang selang arni abang ke Baliram Terang arong arat atum aphan birta nangpipe pin pen ke ladak mei kangni ponpedetji pusi alanglitum pen pachini pon. Lapen ke BJP atum pen labangso Baliram Terang arong along ason ason kachingthur asai kedeng pon along ke patikudunji aphansi angtan amonit pen ladak vangsi mei nangkangni pusi alanglitum pen semi puthot arbok ponthu. December 18 labangso arni, ladak heri Lumbajong angkang Theso Ajur area, heri Baliram Terang arong APHLC a-meeting nangkepado lake. Tamane ladak arong amei meeting do puvoiphit sitame ladak arong abangphu abangphi kali angtan pen kevang abangphu abangphi atum aise lapen heri koson ha arong amen ke Inglong Chingri Ronghang arong asor atum pusi ilitum kachini. Lasi ladak adon kepu ta alangtum chokchepin bang don phlikep ra kethom pu. Don phlikep ra kethom ta sose ladak ahokpet register le langdam pulo tangte don pharo isi ra don thomkep ra pho ladak mane adon do. Lasi halapu konane pen kevang amonit mate abangphu abangphi atum si ladak meeting nangdo vongvong pen ladak nang, heri jitu ladak a-development mate ladak nelitum along BJP along jitu nangkedodun laso atum aphan nangkelangdun isi ahavar kaprek pen vangsi ladak mane pine aning akeho nangkepidun mane lasonsi, nangkepidun lasi non rat atum sitame neli nung do-etlo alanglitum sita mane aning kepung pensi labangso alam kekroidunde si alanglitum ta non mane media athengno alanglitum ta nangchepaklangdunlo lasi alangli J I Kathar sir alangli pulo je dak pini pen ke Baliram arong arat ke BJP pini pen ke nangchepa-okdun-etlo pu lake kaningje bhul. Ko alangli don phlikep ra kethom edon along le bangpho hisap pusitame bang pharo kethom do pu bang pharo kethom ta la-an ke leleji. Bang pharo hini ra bang krepho bak si leji hisap dam pulo tangte. Lata kechokche alangli dak masi klangdaklo. Lasi mane isi abangke ladak Theso Ajur a-polling station along alanglitum jitu ladak kevang atum an ke a-voters ta ave. Konat, ho ladak Lurangso, heri LP school alongsi alanglitum a-voters abangke hadaksi dolap. Lasi haladaksi haladak a-voters amonit atum lake netum dak Theso Ajur a-PS along ke lake, sapso ta ladak ke mane latum ke, a-connection ave ako nangchijukdun mane voters si halapu cheponlaplo. Jal Mission along lo interlocking tovar along hemso ta long-etlo. Ba halapu alangtum sanchon ta Roton Teron kedo ahut ta nelitum abangke hala mondir pen soda anta town and country planning pen ta nelitum pen ta tovar aso udang. So pen lahai development pen nangkelangdun-elo latum. Tangte isi alam arju ingtunglang, latum angtan pen vangsi nanglitum arong alongsi ladak meeting bikok mati di. Lasi nanglitum aphan aparjuje pinsi latum meeting nangkebi ma dak? Nelitum aphan thang information ave. Ha? Than nangkarju sa ave nelitum. Nelitum mahu thuse ase kethe nangtonsi. Ekdom ase kethe susu kali, are kopi meeting ma pu ma ju news chetheklonglo nelitum arong sita. Bla Baliram Terang arong mane ba don pharo isi ra don thomkep ra pho ra nelitum ta mahu thu-etlo. Ni ason lo he. La non ke nelo BJP sorkar dotik ke nelitum ke iri te iridundelo. Lapen ako bang an keklem kedan non tang tang an ta mesen lo mati. Lang me hem pini tam bang nangpi-etlo. Lasi nelitum ke lahai hai bang nangkaningje ta bang nangkekoi pon ta bang ke nelitum ta kroi-ik-elo lahai alam ke. Pini birta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.